Очень старая проводка в театре, так сказать, учитывая это здание, все не было где-то уже более 50 лет, так сказать, никакой профилактики, ничего. Средства не выделялись, так сказать, по электроэнергии. Поэтому от этих перепадов даже была загорелась проводка. С воскресенья к вечеру это как бы полностью уже все выбилось. Epimiz keldik, lâkin svet yoq eken, özüñiz köresiz, svet yoq. Yoq. Onıñ içün afu etiñiz, bizim teatrımız bar, biz yaşaymız. İnşallah, siz içün çalışamız. Siziñ habañız asla Sağ olun. Biz çoq şeylerni añlaymız. Biz siz içün çalışamız. Biz bek sevemiz bizim tatar teatrini, şoğa quvanıp, prямо с такой надеждой kelemiz. Ну, сегодня что-то наше настроение подпортили. Везде свет есть, а здесь нету. Onday şey bilmem, закрадываются какие-то мысли. Очень обидно, что вот здесь не оказалось света. И даже генератор не могут купить. Очень Приехали. долгое время ждали, когда наконец-то будет спектакль. С лета наблюдали, интересовались. И вот когда уже была возможность, приехали сюда, как бы Сакского района, не близко. И мы тоже в шоке, конечно, что такое происходит. Elbette, oña mahsus böyle azırlıq köre edik ve sabırsızlıqnen bekley edik bu bizim körüşüvimizni. Böyle insaniyetli ve eñ güzel adamnıñ eñ güzel taraflarını aşılamaq içün öyle bir spektakl bu aqta körsetecek edik. Amma kene de bizge keder etmege azır olğan adamlar bar bu dünyada. В Джанкое у нас были такие же проблемы. Вот, в Ленина нам сегодня отказали. Причина такая, что якобы в наших спектаклях есть какие-то призывы к чему-то. Я не знаю, как. У нас одни только призывы. Любить друг друга, доброта, чтобы дети уважали своих родителей, не бросали их. Вот спектакль «Beş daqqa nefes» об этом говорит. Жалко, конечно, что наше правительство не понимает наш язык. Если бы наше правительство понимало и наш язык тоже, как мы понимаем многие языки народов Крыма, то вот таких вот, ну, непонятных обвинений надо просто прийти на наши спектакли и посмотреть. Köydeşler Qırımda, millet vatanda, Köydeşler, köydeşler o diyarında. Köydeşler Qırımda, millet vatanda, Köydeşler, köydeşler o diyarında.